Yn wahanol I fy maliad eraill, does gan mochyn ddim ffordd o reoli tymheredd eu corff. Felly mae'n bwysig iawn yn ystod tywydd twym bod nhw yn cael rwle I dod lawr y tymheredd y corff I rwle sydd yn gyffyrddus iddyn nhw. Felly dyma pam I ni wedi dod lan a cwpl o containers o ddŵr heddi. Ni'n mynd I creu beth nhw'n galw wallow ar gyfer y moch yma mwyn iddo rowlo yn biti, gorchuddio un yn y mwt a bydde hwn yn dod lawr y tymheredd y corff yn raddol. Ni yn gweld straen gres yn aml ar nifer o foch, a unwaith mae'r gres yna'n cynyddu yn sicr dros 24 gradd Celsius, wel wedyn ni'n gweld cwymp yn faint o fwyd mae'r moch yn bwyta, sydd yn cael effaith mawr o ran faint o bwysau mae'r moch yn rhoi ymlaen yn ddyddiol, a hefyd o ran ffrithlondeb mewn hychod y beiddi. Ni'n gweld ffrithlondeb yn gallu cwmpo hyd at 25% yn ôl astudiaethau. Mae'n bwysig hefyd bod ni'n rhoi cysgod i'r moch, ac felly ni'n gwneud hynny trwy greu rhyw cwt bach neu rhoi arc neu rhywbeth i'r moch mynd o dan I gysgodi. A hefyd mae'r opsiwn yna I ddewis bridoedd sydd yn gallu goroesi allan yn y gres tipyn yn well. Mae bridoedd fel y mochyn di mawr, y mochyn cyfrwyog Prydeinig a'r Berkshire, yn bridoedd sydd yn goroesi tipyn yn well allan yn yr haul ac o dan y gres na beth mae'r mochyn Cymreig neu'r mochyn gwyn mawr yr esiampl. Felly sicrhewch bod moch ddim yn cael gormod o res. Newch yn siŵr bod yna wallow ar gael iddyn nhw a digon o gysgod.